Hay lugares que parecen existir fuera del tiempo. No aparecen en los mapas, no tienen nombre, y sin embargo, cuando los encuentras, sientes que siempre habían estado esperándote. Esta playa es uno de esos lugares. El horizonte se extiende lentamente frente a ti. El cielo conserva los últimos colores del día, azules suaves, tonos dorados. Una línea de luz que poco a poco se funde con el mar. Las olas llegan despacio, una tras otra, siempre distintas, siempre iguales. Ninguna tiene prisa por alcanzar la orilla. Simplemente avanzan, como lo han hecho desde mucho antes de que existiera cualquier camino. La arena permanece intacta. No hay huellas, no hay sombrillas, no hay voces. Solo el sonido del agua abrazando la costa. Te acercas lentamente. La arena está fresca. Cada paso apenas deja una pequeña marca que la siguiente ola borrará con delicadeza. Como si el mar quisiera recordar que aquí nada necesita permanecer para siempre. Te detienes junto a la orilla. El agua avanza unos centímetros. Después retrocede. Después vuelve otra vez. Es un movimiento tan perfecto que parece el latido de la propia tierra. Durante unos instantes no ocurre nada más. Y descubres que eso es exactamente lo que hace especial este lugar. No necesita sorprenderte. No necesita impresionarte. Solo necesita seguir siendo mar. Miras el horizonte. Es imposible distinguir dónde termina el océano y dónde comienza el cielo. Ambos parecen haberse puesto de acuerdo para formar un único paisaje infinito. Muy lejos, una pequeña nube viaja lentamente. No parece tener un destino, simplemente acompaña el viento. El aire tiene ese aroma limpio que solo existe junto al océano. Huele a sal, a agua, a libertad. Cada ola trae consigo un sonido ligeramente diferente. Algunas llegan con suavidad, otras se rompen un poco más despacio. Pero todas desaparecen, dejando tras de sí un silencio aún más profundo. Permaneces sentado sobre la arena. La temperatura es agradable, ni fría ni cálida. Simplemente perfecta para quedarse un rato contemplando el mar. Pasan unos minutos, quizá más. Aquí resulta imposible saberlo, porque el océano nunca mira al reloj. Solo conoce el ritmo de las mareas. Las mismas mareas que llevan siglos regresando una y otra vez, sin cansarse, sin detenerse. Como si cada ola tuviera una pequeña historia que contar antes de volver a desaparecer. Empiezas a comprender por qué tantas personas buscan el mar cuando necesitan calma. No porque el océano resuelva nuestras preguntas, sino porque nos recuerda que no hace falta responderlas todas esta noche. Algunas pueden esperar hasta mañana. Y otras, quizá nunca necesiten una respuesta. Una nueva ola alcanza la orilla, después otra, y otra más. Siempre con la misma paciencia, siempre con la misma serenidad. El cielo comienza a oscurecerse lentamente. Las primeras estrellas aparecen muy despacio. No iluminan el océano, solo le hacen compañía. La brisa mueve suavemente el agua. Pequeños destellos aparecen sobre la superficie. Durante un instante, parece que el mar guarda miles de diminutas luces entre sus olas. Respiras el aire del océano. Todo parece más amplio aquí, más sencillo, más tranquilo. Como si el mundo hubiera decidido bajar el volumen solo por esta noche. Comprendes entonces que este lugar no intenta cambiarte. Solo quiere ofrecerte unos minutos de silencio. Y a veces, eso es exactamente lo que más necesitamos. Dentro de unos instantes, mi voz comenzará a desaparecer. Pero el mar seguirá aquí. Las olas continuarán llegando a la orilla. La brisa seguirá recorriendo la playa. El horizonte permanecerá esperándote exactamente igual. Porque hay lugares que no existen para ser visitados una sola vez. Existen para recordarnos que, incluso cuando todo parece moverse demasiado deprisa,
siempre habrá una playa donde el mar nunca deja de susurrar. Buenas noches.